tänu kõigile tulemast. Meiotus selja lugemine toimub rahvusvahelise kreeka ja ladina keele festivali raames, mille algatajad on Prantsusmaal Lyonis. Ja tänaseks on teada, et nüüd praegu loetakse Homerose Odüsseiat 27 maal, 27 keeles ja 180 paigas. Nii et meie saame siis olla ühed nendest. Ja kuna siis Lyoni korraldajad tahavad näidata ka oma veebilehel ja YouTube'is natukestki sellest keelte rikkusest, siis on meil ka, tuleb väikene sissejuhatus, mille ma loen ette inglise keeles, et siis ülejäänud, kes seda kuulavad, teaks ka, et lugema hakatakse eesti keeles ja et on olemas selline koht nagu Tartu ja Tartu Ülikooli raamatud. Hello everybody, this is Tartu, Estonia. We are in the second reading room of Tartu University Library, which is at the moment closed for restoration works. We are 19 readers from Tartu University and Tartu City Libraries, students and professors of Greek and of literature from Tartu University. And our reading is organized by Tartu University Library and Tartu, the UNESCO City of Literature. We are going to read the fifth book of the Odyssey, in which the gods finally decide to allow Ulysses to return home, where he builds his raft and starts sailing and, alas, swimming towards his home in Italy. The reading will be in Estonian and Ancient Greek. In Tartu, ancient languages are taught in the Department of Classical Philology and several gymnasia. The tradition of ancient Greek culture is also studied at the Research Department of University Library. Eos tekleon paragauti tonoio orn him. Aatana toisi poos feroieede protoisi, hoide teoi, to konde katitsanam entara toisi, Zeus hypsi premetees utekratas esti megista. Kauni titoonase voodilt jo eos üle särkas ja kerkis, valgust et tuua nii taevaste kui surelikegi sooli. Taas olümplased nüüd tulid nõutlema, keskel neil istus, kõrge kõuene Zeus, muist kõigist võimsuselt kangel. Ning Ateena siis rääkis Odysseuse vaevades rohkeis. Suurt muret tundes, et ikka veel paldia juures ta viibib. Uisad Zeus ning kõikigi õndsate taevased teised. Ärgu kui liialgi nüüd enam lahke ja anulik olgu ajuski vürst, kel valduse sau, vaid kõik ära heitku õiglus ja headusta ning üle kohtuselt vaevaku rahvast, kui enam keegi ei pea nüüd meeles üllast Odysseust rahva sellegi seast, keda hoidis ta kui isa poegi. Nüüd häda kannatan palju, ta kurtlemas kaugel on saarel haiges Kalypso koopas, kus toodeda võimuga hoiab, ning veel ikka ei saa tema seal kodu kallile maale. Et pole kaaslasi tal ega palju aeruseid laevu, et ära sealt sõitada võiks mere määratult urjal. Nüüd kosijaid, aga nõuks on tappaga poeg tema armas. Tee kodumaale, sest sõitud ta on püha Pylose linna ning ka kuusasse Spartasse, et isast otsida teateid. Kostiselt talle ja ütles, nii pilvasid kukjal proliia. Mis sõna nüüd minu laps üle lipsas su hammaste aias? Kas pole enda sa vaimus ja arvan ja otsuseks teinud, et tasub kõigile kätte nüüd ja koju jõudes Odysseus,
hoiage siis osavasti saab, sest seda võib, kelle mahkost, et tuleks retkilt neil kodumaalida täiesti tervelt. Ei mehed end koju pöörduksid tühjalt ja suutmata miskit. Teile ma hontes ypemson epistamenos tünasaigar, oskema lasket ees en patrida kaijanki keetai. Neste reesten nei valimpedes apuneontai. Ütles see nii, sõnas siis poja armsada Hermese vastu. Hermes, sa kes oled olnud ju ikka mu käskude kandja, kauni lokkine nüüd sinult kuulgunud kindlat me otsust. Et koju pöörduks ju sealt palju kärsindud üsseus, kuid nii. Et poleks saateks tal jumalaidega muid surelikke. Kindlalt parvelda vaid, merel raskelt parveldes jõudku. Vast 20. päeval siis viljaka seeria randa, maale faiaakide, kes lähihõimlased on jumalaida. Tallegi annavad aunood nii nagu taevaste soole. Ningumal laevalt ta saadavad siis kodu kallile maale. Kingivad kuhjad ka vaske ja kulda ja hunnikud riideid. Nii nagu iial ta eb oleks troojalt toonduma saamist. Kui oleks õnnelikult ta sellega koos koju jõudnud. Jah, oma armsaid on näha määratud talle ja tulla. Taas oma kõrgesse kotta nüüd ning kodu kallile maale. Ütles ta nii, seda mai sõna kuuliski argase tapja. Kärmete jalgade alla ta kinnitas kaunid sandaalid. Kuldsed ambroosialikud, mis kannavad küll üle vette, küll üle ääretu maadeda, tuulena kergelt ja kiirelt. Haaras ta kepigi, mil une embus umbusse suigutab silmad. Või paneb ärkama teised, kes uinunud nii nagu soovib. Sellega käes vägev argase tapja olümpaselt lendas möödunud pieerjaste mere pinnale laskuste eeskudes. Laineid lennendes all nii kui kajak tiivukas ahmel, kes palu hoogava vee kohalt hirmsaist haudadest haara. Soolases vees vahel kartmatud kastuste võimukaid tiivu. Nii merelinnuna lehvis ta seal üle lõpmata laite. Kui aga saabunud, siis oli kaugele saarele Hermes, tõusis taas merelt purpur tõmmulta maale ja sammus. Ruumika koopani seal, mille võlvide all ja suhkel. Kauni lokine nümp kohe koopas ta eest tema leidis. Leek vägev lõkendas koldelt ja sealt levis kõikjale saarel. Haljaste seedrite ning elu puudegi meeldivalt lõhna. Kangaspu ees aga käis ise nümp käest välkustel kuldne, süstik ja töötades nii, kõlav kaunilt laulis ta laulu. Pürmene pesharofin mega kaietu teilose loodme, keedru teukea toio tüüudana neesono toodei taiomenoon. Heed endan a oidja uus opikaale, histone poihamene krüüseie kerkki faine. Paks ning lopsakas hiis oli ümber ta koopa, sest kasvas varjukas lepp, tume vappel ja lõhnav kipress. Aga nende okstel haljastel seal asus kõiksugu tiivukeid linde. Hakke ja haukaid ning merikaarnaid laiali lõukseid, kes merel lendavad ringi ja otsivad endale toitu. Koopa võlvika suul, aga põimlesid viinapuu väedi. Rohked ja lokkavad, kõik täis raskeid rippuvaid tarju. Värsked helkivad vett, neli allikat seal samas andsid. Üks ühe kõrval ja neist vesi voolas siia ja sinna. Aasadel pehmeil, kus kannike õitses ja selleri heinab. Kui oleks saarele siia ka sattunud taevasist keegi, seegi hämmastus täis oleks kurmunud vaadanud kõike. Seisatas siin imetelles nüüd käskjal argase tapja. Kui aga vaadelnud ning imeks pannud kõike ja küllalt, astus ta koopasse suurde, ent vaevu sai silmata võõrast. Kui ära Hermese tundis ja suur, jumal anna Kalypso. Sest surematud ei tundmatuks jää üks teise leial, siiski kui neil elu paik, üks teisest on kui tahes kaugel.
kui ta ei koopas leidnud ta sealt Odysseust üllas, vaid nagu ikka see istus nüüd kaljusel rannikul rünkal. Oigeil ja ohkeil piinatasel, üha nuttes ja kurtes. Rändas ta pilk merel voogaval, veedaga veeresid silmist. Kuid särav kaunile istmele viis nüüd istuma võõra, suur jumalanna Kalypso, ja nii küsis lausudes lahket. Näe imet, saabunud Maia on kuldes lauaga Hermes, kõigist võõrastest kallim ja austatud. Harva sa käid siin, ütle siis ainult, mis soovid, ja mul süda kõik käsed täita. Kui seda suudan ma vaid, ning see pole võimatu hoopis. Kuid ole hea, ligi astu, et kositust anda ma saaksin. Ütles sel moel jumalanna ja seadis ta ette siis laua. Tõi ambroosiat ning segu nõus punast nektari jooki. Käskjalt sõi ning jõi hea meelega istudes lauas. Kui aga roogade võtnud ja vaimu nii toiduga toetanud, siis jumalannale nii sõnad Hermes vastas ja ütles. Sul, jumalanna, on soov jumala, minult kuulda, mis jaoks ma saadusin. Hea, siis otsa ma ütlengi, kõik nagu nõudsid. Seus mind saatnud su juurde on, ehk ise küll ma ei tahtnud. Kes omal tahtel siis läheb väärat soolase välja, säärase, kus pole linnu, ka inimlast üht ainust. Kes meid austaks ohvriga ning pühi tooks hekatomba. Kui tega muuta, ju ei tohi seus, isa, aigise kandja käske ka taevane keegi või enne ist kõrvale hoida. Ütleb ta, et siin mees õnnetuim sangareist kõigist. 9 aastat, kes on visalt piiranud peamuse linna, ent kui 10. aastal nad Trooja küll võtnud ja rüüstanud ning kodupoole ju sõitsid, nad teoksid rängalt Ateena. Ning siis hukkava tormi ja lained see läkitas neile. Uppusid kaaslased on meres kõik ning ainult enda siia su saarel tõi marutuul ning lükkasid lained. Nüüd mehe selle sul seus, kes saab kiiresti siit ära saata, sest tema saatuseks, et pole hukkuda ka kaugel ta kalleist, vaid talle määratud on omaksid näha ja jälle tulla taas oma kõrgesse kotta nüüd ning kodu kallile maale. Nõnda ta ütles, et aretusest jumalanna Kalypso, siis aga vastates talle ta nii sõnad lennukad lausus. Oi jumalaid teid julmi ja kadedaimate kõigist, et jumalannasid meid surelitega ei luba heita ühtede voodisse ning abielludes neid meheks võtta. Kui punasõrmine eos Orioni seltsiel heitis, siis kade meel oli teil igiõndsaid, kel elu kerge, ning seni kestiste kius, kui Artüügias siis mehe tappis, leebe noolene kütt, kuldtroonine Artemis neitsis. Nõndab Iasioni seltsis Demetergi kuulas, mis talle sees süda käskis, ja siis üheskoos nad maitsesid armu 3 korda küntud põllul. Ent pea said Zeus seda teada, sähvatas tal hele välk ning õnnetu armsema tappis. Nii ka ei sallide nüüd, et hoian ma meest surelikku. Kui elu päässin ma tal, kui üksinda kummuli kiilul heitles ta voogudel, sest olid Zeusi sähvatav välk seal kaareka laevadal pilbasteks löönud, keset merd udusinkjat. Kõik olid hukkunud muud tema kaaslased üllad ja ainult tõid teda üksinda randa siis tuul ning lükkasid lained. Hellalt hoidsin ja toitsin ma siin teda, kindlasti lootes, et surematuks ta teen, ning iial ei närtsida loobki noorus. Et aga muuta ju ei tohi Zeus isa aigise kandja käske ka taevane keegi või ennast kõrvale hoida. Mingu ta siis, kui Zeus seda nõuab ja toob ta juurde. Sõitku ta siis igivoogavat merd pidi, kuid pole anda talle küll kaasa sinul ega palju aeruseid laevu, et ära siit neil sõitada võiks mere määratul turjal. Annan ma ainult nõu hea meelega talle, ei varja, kuidas ta veatuna siit saaks taas kodu kalline maale. Talle end kostis sel moel väle käskjalg Argose tapja. Jah, lase minna tal nüüd ja Zeus isa raevu sa karda, et sinu peale see kord üli raskena alla ei langeks.
kuutonüün apopempedios depopiitsio meenin meepoos toi metopiste otessamenos halepeene. Üteldes nii, juba lahkuski sealt vägev Argose tapja. Kõrge nümf aga, kui oli Zeusi käsku ta kuulnud, sealt kohe sammus Ulja Odysseuse juurde. Ta leidis rannikul istumas selle ja kurtmas veelgi ei lõppend silmist tal veel. Kodumaad taga läinates tal eluarvas tilgati käest ära voolas. Ei nümf enam meeldinud talle. Ööd ühes koos tema voodis küll vastumeelselt ta viibis, koopas ta võlvikas, sest seda teine ju nii väga ihkas. Kuid kõik päevalt ta istus nüüd kaljusel rannikurünkal, ohkeil ja oigeil piinates end, juba nuttes ja kurtes. Tondare paktes heurega teemenan uude potosse, takra finn tersontuga teibetud, teeklikis aio. Noston odüüromeno, epei uuketi heendane nümfe. Rändas ta pilk merel voogaval, veedaga veeresid silmist. Kui tigi astudes talle nii lausus suur jumalanna. Küllalt ja nüüd, sõber õnnetu, siin oled kurtnud saa. Ärgu sul elu hääbogu nii, pigem meeleldi sul lasen minna. Tõtta vaid tööle ja palkisid palkse sa raju. Siis tee neist kindel ja suur avar parv, ka tekte sellele kõrge, mis üle kanda su võiks udusinkjast suurmerest laiast. Kaasa end annan sulle ma leiba ja vett, punast veini külluses, nii et see teel kõik nälja sul eemale tõrjuks. Katteks riideti toon, päri tuule su teele ka saadan, et võiks veatult jõuda sa taas kodukallile maale, kui seda soovivad nii surematud, kel valduseks taevas ning kes kõrgemad on minust tarkuses, võimsamad teoski. Nii tema ütles, et kohkvele lõi palju kannatanud sangar. Häält siis tõstis ja nii sõnad tiivukad kostis ta vastu. Ei, jumal anna, sa vist koju sõitu mul mõtle, vaid muud küll. Kuidas siis ainult parvel ma saaks üle tormistest laintest, siin merel ääretul hirmsal, kui ei saa laevaltki kiired, millele toob päri tuult ise Zeus üle sõitasest kergel. Kui see on vastu su tahtmist, ei astu ma parvele iial, enne kui vandunud mulle sa suurima vande ja tõotan, et häda ohtusid muid minu õnnetu vastu ei hausa. Ütles ta. Naerusel suulaga suur jumalanna Kalypso, sõrmega paitas ta põske ja vastates nii sõnad lausus. Jah, kaval küll oled kallis ja hästi vist asju taipad, kui nii ettevatlikult sa vastata oskasid mulle. Kuulgu siis maa minu all ning taevas mu pea kohal kõrge. Kuulgu stüksigi vee, mis maal voolavad. Vanned hirmsamat, kindlamat teps jumalatelgi pole õndsaid, et oma meeles ei hau mina mingit kurja su vastu, vaid ala lõpmata just seda soovin ja otsin, mis aitaks sind, nagu ennastki mind, kui juhtuks see nõndaga mulle. Mulgi on õiglane meel ning et pole raudne küll tõesti mul südalinnus, vaid kaasa ta tunneb ja hellana tuksub. Ütles, ja tõttas ees jumal neitsi see kaunis ja kõrge, kiiresti sammudes ning järelastus ta lüllasu tüsseus. Võlvitud koopas see mees surelik jumal neitsiga jõudis, võttis Odysseus istme, kus vastu oli istunud Hermes, Argose tapja. Ent nümf tema ette nüüd lauale kandis kõiksugus sööke ja jooke, mis on surelikude toiduks. Ka ise istus ta sinna Odysseuse vastu ja talle neitsikud tõid ambroosiat ning mesist nektari jooki. Siis aga tõstsid nad käed, et haarata roogimise ees neid. Ent kui nii himu täis juba saanud nad süüa ja juua, hakkas rääkima talle nii suur jumalanna Kalypso. Taevases sündinud sangar, Laertese poeg kaval leidlik. Kas siis nii kohe tõesti sooviksid nüüd kodumaale tõtata siit minu juurest? Siis olgu, sind aidaku taevas. Ah, kui aimakski sul süda, millised rasked on vaevad saatusest määratud sulle veel, enne kui saad isamaale. Siis pigem viibiksid küll minu kaunilt võlvikas koopas ning surematuks sa saaks. Ent ihkad sa siit kodumaale, et näha taas oma naist.
tema järgi ju ikka sa kurdad. Olgugi, et ma ei jää maha naisest sellest ei kasu, veel vähem näol. Seda kiidelda või. Surelikudel naistel ei ilu iial võistelda sa surematute vastu. Kuid Kalypsole kostis Odysseus mõistuse rikas. Oh, jumalanna sa suur, ära seepärast nüüd viha kanna. Tean ise ka seda küll, et aidukas Penelopeia jääb sinust alla nii kasvult kui näol. Tema sündinud ju ainult on surelikkude soost, sina entigi noor, surematu. Kuid igatsen seda siiski ma kõik aja ning igal päeval, et kodu teele ma pääseks ja näeks oma reiside lõppu. Kui jumal keegi ehk hukkakski mind mehe mustaval selle, ka seda kannataks kõik hädadest kõvaks paakunud rind mul, sest olen palju ma kandnud ja näin häda vaevasid mitmeid nii sõjas kui mehe veel. Las tulla siis viimati seegi. Sööle maale. Koopasse astusid siis nad ja sammunud kaugasse kambri. Öö läbi nautisid seal ühes koos veel puhkust ja arvu. Kui aga ilmunud ööst roos sõrmine eos vara sündinud, kiiresti siis pani selga ju kuue ja põlsti Odysseus. Kuid ise nüüd valis rüks hõbe valgelt langeva riide. Pika ja peene ja pehme ka kinnitas nii uut ümber, kauni puht kullase vöö pani hiustel hiilgava loori. Teele ta aitama siis kohe tõtta suljastud Odysseust. Vasksed aprida tõi käe järgi, mis kõigiti tehtud. Ning terav kummatki poolt taha sellele kindlasti liitus hea oliivipuust vars, mis liivitud läitud kaunit. Poolimiskirvega andis ta välkuva ning mehe viis siis saariku kaugesse kurmu, kus kasvas puid oli palju. Pikkasid ning põliseid, manu kapleid, leppi ja mänge, mis juba ammugi kuivad ja kergena seisavad vee peal. Kui oli juhtinud ta nii igi aegsete pikkade kuude, juurde Odysseuse seal, koju taas tuli kaunis Kalypso. Kuid aga raiuma hakkas Odysseus, kähkusel töö käis. Langetas 20 kuud, ning need lasksel lõikaval laasis. Siis tahus kantis ta kõiki punanööri ja mõõtude järgi. Selle ajal kuurigi tõi tema jaoks jumal neitsi Kalypso. Kuuris palgita siis ning viitis nad üks ühe tulge. Ristku paksuta kiirdis peale või kuivate kiirud. Ses samas pikkuses, kui osab laevased, valmistab põhja. Kaubavea laevale, mis peab kaupasid paljusid kanda. Niisama pikka ja laia ka meisterdis parve Odysseus. Siis aga valmistas tekida parvele, sättides püsti, rohkesti sekstugi poste ja nendele pikad ka laulad. Keskele püstitas masti ja raabani, mis paras sinna, kaamula kinnitas kinda, et see oleks sõitestal tüüriks. Parve ärkele end tara põimista siis paljulistest, kaitseks voogude vastu ja keskele viis lasu oksi. Siis juba lõuendit tõi talle suurjumal Anna Kalypso, et teha parvele kurjad. Ja hästi nad õmbes Odysseus. Kurjale vandidki kinnitas nüüd jalus nöörid ja soodid ning siis hoobada parve ta veepüha lainele lukkas. Neljas päev oli käes, kui kõik sai valmistel sõiduks. Päeval end viiendal nümf juba saatis Odysseuse teile. Enne veel pestes ta vannis ja riideid lõhnavaid kattes. Veinigi tõmmuta lähtriga viis pani parvele moonaks. Teise ja suurema veel tõi veega ja nahksega võtti. Mis täis rohkelt leiba ja kõiksugu meeldivaid särveid. Hea päri tuulegi talule saatis, mis lahke ja leive. Ning nii rõõmsalt purje Odysseus heiskas ja sõitis. Parvel istudes mees seda juhtis harjunud käega, tüürmale hoides ja ei nii nüüd tema laudu lasku.
poolselt Pleiaade järves ja Karjust ilmas loom. Arktos teeb karu suurt, mida hüütakse varkrikski suures. Taevas ringis ja viirle Koriionist vahtis varksi ning ühes teistega ei okeaanuses kündamas käida. Selle järgi just nüüd oli tüürida keskindadusseust, nii et seilates see, et kogu aeg temast jääks kula käele. 17 päeva Odysseus nii merel sõitis. 18. mäed varjukad hakkasid paistma. Maalt vaiakide, mis ligi mai juba näis, olid mäed need. Just nagu suur sõjakilt, mis on määratud merdudu sinkjat. Kuid ajal selle etiooplaste maaltkoju pöördus Poseida. Võimas maas üles hoidja, ta kaugelt solümlaste määtja. Silmas Odysseust sõitvat ja sest viha süttis ta rindu. Süngelt vangutas peata ja nii ise endale ütles. Poopopoi eemala, teemete puuleu, santeoi allus, amfodus see, mei omet taiti ja pessin eontas. Kaide, paie, kongai, est, heodon, enta oi aisa, ekpüge einmega peirar, oid süüos reeminikaanei. Allepi meenmiin veemi, mia teenela anka koteetas. Näelimet, kas kohe on Odysseuse saatuse muutnud taevased, kui olin peol etiooplaste maal, kuna kaugel nüüd ta Faiakide maastena, kus juba pääsema peab ta, sest hädas ilmusest kindlast, mis on kogu aeg teda hoidnud. Kuid veel enne ta siin mulet mustanud paljugi nähku. Ütles ja kiiresti viis üles pilveta põhjani välja. Möllama suur mere lõi oma kolm harul, põimaruks hirmsaks. Tuuleta õtsuma kõik, segas pilvedes maamere ääred, peitas nad paksult ja mustpime ööülalt laitele laskus. Kokkuses põrkasid lõuna ja hommik ja hõilgavalt lääski. Sekka end lõi põhi virgas ja külmajas määratud laineid. Jõuetuks põlvetsest jäid Odysseuse ning süda nõrkas. Hirmsasti kartest ja nii oma uljale hingele ohkas. Uu moie koodeilos, sinu moime kista geneetai. Teido, meedi pantad heame merte ja eipen. Eeme fat en bon too, kün patrida kaljat kestai. Alga naple seintade teenun pantade leitaid. Oi, oi, sinne fe essi per istrafe juuraman euren. Seus, et raksede pontan. Episperkuusid alga ellaid. Pantoi joon anemoon, nün moisos aipus elektros. Trismakarestana oikai tetrakis voitot olunto. Troie, eurei jee, harin atrei teesi pelontas. Kaide koo, kofelontane einkai potmane pispein. Eemati too, kote moipleis toi hankeerea tuura. Troes, et perri psan peri peele juuni kanonti. Tooge ka elakon tere oon kai meugleos eegona haioid. Nünde mui leukale oo tana too ei martu paronnaid. Minust viimati saab nii. Hirmsasti kardan, et mulle on ütelnud tõtt Jumalanna. Kui ta ennustas, et merel kubjaga veel häda näed, enne kui sealt kuju jõuan ja nüüd see kõik läheb täide. Kui palju pilvi on seus nüüd korraga paisanud taeva. Möllama löönd mere veed, kuis metsikult üks ühe vastu. Tuiskavad kõik raju tuuled. On ees ära hoidmatu hukmi. 3-4 korda need tana, oslased õndsamad, kes said. Surma jood rooja all tandrik, seal aidates Atreuse poegi. Kui oleks mullegi toonud, samal päeval ju surma mu saatus. Kui lugematuna mind, olid pildumas vaenlaste parved.
Vask sai piikidel sest, seal kaitsin Achilleuse korjust. Siis oleks auga mind maetud ja kuulsuski kestnud mul kaua, kuid nüüd määratud mulle on hukkuda armetus surmas. Ütles ta nii, et äkitselt siis mürin alt ülalt langes, määratu voog tema peale, kui laastuse villutas parve. Kui ise parvelt paiskus ta kaugele, poetades tüüri. Nõrkevast käest mais praksudes murdus just keskelt kui hirmsas. Keerises võrkasid kokku need kõikjalt tormavad tuuled. Kaugele lainevis tegi ja kaltsudeks kistuna purje. Ka ise vee all kaua ja vähkes Odysseus välja. Vast vähe haaval kiskus ta endvo ahmivast haardest. Takistid rasked ka riided, mis andnud kaunis ka lüpsa. Viimati linnale siiski ta sai, üha süljates välja. Suust kibe soolast vett üht soodumisnõudustel hiustest. Kuid hädas hirm sai maskida parv mehel meelest ei läinud. Vahtlevast voogudest nüüd läbi ründas ta, haarates parvel. Äärest ja istus ta keskele, nii seal pääsedes surmast. Parveent pildusid vood päri tuult üha siia ja sinna, nii nagu suursugis torm üle põldude puhkudes põhjast. Oi ees ovakaid ajab kuivi, mis keerlevad keerises kiires. Nii merel pildusid nüüd raju iilinguid parvegi hooti. Äkitselt lõuna ta heitis siin põhjale puhkuda heita. Siis ida jättis ta, et teda väes nüüd vinsutaks jälle. Silmas nii teda seal sale säärne kaasmusu tütard. Leukot hea, kes siinona kord oli üksinim hõimust. Hakkas nüüd sel hale meel, nähes kuis hädas heitleb Odysseus. Nii nagu koskel lainete alt üles lendas ta äkki, istus Odysseuse juurgede parvele ning sõnad lausus. Kammure tihtetu joode poseida oomenu sihtuun. Oodusat ekpa kloosalti toiga ka polla füteuei. Uumen teesekka tahti seimale vermene aina. Allamal oodek saiduke eiste mui ühkapiusei. Eimata tautako tüsheidi einane moisi perestai. Kallippa tarhei ressine ooneppi maie on ostu. Kaies faiekon hoti toi moirestin estina lõksai. Teedeto tekre temnon hüpposter noiotanussai. Ambroton uudeti toivate eingeos uudapolestai. Autare peen ei ressin effapse ai eppei roio. Apsapo lüüsamen ospale eineis oinoppa ponton. Pollonap eepei ruuaut ostapo nospitrapestai. Vaesete, mille eest küll maad vangutab võimas Poseidon, kiusab nii hirmsasti sind, häda sulle nii ääretult saadab. Täiesti sind ta ei hukata saa, et küll seda sooviks. Tee aga nüüd sina nõnda, sest saamatu mulle ei näise. Riided need ennast heida, las parjab saatuse poolda. Kuid ise ainesse karga ja kahmides käega võimsalt siit ujumaale vajakide, kus siit pääsmine oota. Noorse võtta ja rinnale naota, see ei kulu iial. Siis pole sul vaja karta, et veihädas hääbud või puhkud. Kuid nii pea kui kaldast ja kindlast ja kätega haarad. Siis kohe loose võta ja viskada lainesse jälle. Kaugele nii nagu jaksad sa, kuid ise end ära kööda. Ütles sel moel Jumal leidsi ja siis oma loorida andis, kuid ise merre, mis kobrutas keedes ja sukeldus jälle, nii nagu suud, merekoskel ja veevood mustata matsid. End juba juurdema hakkas Odysseus vaevades vapper, täis ärevust, ta nii oma uljale hingele. Oh häda, kardagu vaim, et lõpsu jo uud punu pulle. Taas jumal keegi, kes nüüd kavalalt käsi parve mul jätta. Ei, ei kuula ma veel seda nõu, näen veel sina kaugel. Kallasse kus, nagu ütles ta,
ees mind pääsmine ootab. Nõnda jah teengi ma, sest parem kõigest paistab see kulle. Nii kava kui sel parvel on koos veel kindlasti palgid. Jään tema peale ja kõike veel kärsivad kandama püüan. Kui aga metsikud lained ja lõhkunud hoopis mu parve, siis vaja hüpata vette, ei siis teist nõu ole ühtki. Kui aga nii oma vaimusta kahtles ja mõttega kaalus, määratu laine ja tõi maad raputab võimas Poseidon, kui mägi hirmusse voog ülalt alla ta parvele laskus. Hoorsede tiimega küüma Poseida on, eno siht on, tein on, argale on, te ka teerpes eelased kaut on. Hoos anemossa ees eon, te moonadi nakse, kardale on, tamen al, te vii eskedas allüdis alle. Hoostes tuuratamata ties. Just nagu tuulispea laiali lööb lasu kuivanud põhku, nõnda et korraga on nagu õhk täis keerlevaid õi kõrsi, parvel palgidki nii voog laiali lõi, kui ta tüsseos, neist ühest haaras ja siis ronis ratsada selga ja sõltis. Kiskus ta ült oma riided nüüd kõik, mis kinkind ka lüpsu, rinnale kiiresti siis sidus haldi ja loori ja hüppas, laiali käed pea ees mere möllava rüppe, et pääseks ja rujudes. Nägi nii teda maad süles hoidev Poseidon, süngelt vangutas pea ja mõttes endale ütles. Siple jah nüüd mere seidelis seal, kuni kannatanud küllalt. Pääsed sa rahva siis randa, kes lemmikud seusi on enda. Kui ei kiitle sa küll seal, et oled kergesti pääsen. Ütles ta ning hobuseid pika lakaseid piitsaga sähvas. Sõiti sai kaisseda jälle, kus loss oli tal igikestev. Kuid uus mõte ja lekkis nüüd seusist sündinud Ateena. Sulges tee jumalannase tuultelt ja tormidel teistel. Käskis neil tormamist jätta ja jällegi taltuda täitsa. Ainult Poreas veel lõõtsuma jäi, et lõigata laineid, teeltod üsseuse ning nii päästada saatusest mustast ning kadus urmast kajaakide maale, kell armsad on aerud. Kaks ööd päeva nii mees ujus triivides laiadel laintel ning süda kohkunud ees nägi surma täi mitmelgi korral. Kui aga kolmanda päeva ja tõi eos lokkides kuldseis, jõuetuks jäi pole torm, tuli vetele, tuuletu vaikus, kõikja odüsseus ümber, nüüd tõstetud kõrgele lainest, vaatas ringida hästi ja maad ees äkitselt märkas. Nii nagu lapsed on rõõmsad, kui taad saab jälle neil terveks kaua, kes haigena vaevles, sest et teda lõiguri haldjas ning üha nõrgemaks jäänud ta on seni piinades raskeis. Nüüd aga saab jumalalt taas tervise kõikide rõõmuks. Nii süda hüppas Odüsseus on maad nähes jälle ja metsa. Kiiremalt veel ujus nüüd ta, et pääseda rannale ruttu, kui aga vaevalta veel oli kõikamis kaugusel kaldast, kuulis ta, kuis ohin käis, meri mässutses kaljude ees seal. Rohtei karmega külma potiikser on epeirojo, tein on ereugomenan, elüütode pantalos ahnen, kuukar ees on limenees. Me on ohoi uud, et joogai. All aktai probleetes ees annu spiladeste pakoide. Määratud vood merelt tõusid ja metsikult tormasid vastu rahnusid järske ja kõrgele lõid üles vahtu ja pritsmed. Kuskil ei olnud seal varju, ei ühtegi vaiksemat valma. Kõikjal järsakud vaid karid kõrged ja kaljused rihvad. Jõuetuks põlved jo jäid sest Odüsseusel ning süda nõrkes, hirmsasti kartes ta nii oma hingele uljele ohkas. Oh mind vaest, igi oodatud maad, Zeus näitas jo mulle. Ning mere põhjatu voogudest sain üle peatuna viimaks.
Nüüd aga pääsu mul küll, enam teps pole siit merest hallist. Kõikjal on lõikavad rahnud ja vastu neid pekslevad laine. Otse kui sein taga kerkimas, kallas on paljune kõrge, kuid vesi uputab ees. Ei algagi toetada põhja, saa seal veel vähem kaht, et vältida hukatust kirjutat. Püüaksin maanduda siin, siis lained mu haaraksid varsti, paiskaksid rahnude vastu ja siis kõik kotsas on lootus. Kui aga veel ujun rannikus pikki ja leida nii püüan, kuskil vaiksemat valgmat või lahte või lausemat kallast, siis väga kardama küll, et torn taas äkitselt haarab ning mures ohkivad ning mere seljale kaudele kannab. Või mere kolligi mingi, veel vee jumal saadab mu peale, sest neid palju on karjas, all amfitriitelsel puhusel. Tean, kuis vihkab ju mind, maad vangutab võimas Poseidon. Heos hodo tautor mainega ta frena kaigata tüümon. Tofrade minmega küüma tere treheian et akten. Kui ma vaimustan nõnda veel kahtles ja mõttega kaalus, äkitselt rahnude poole ja viis teda raevukas laine. Need naha nülgintalt oleks varsti ja luudki tal murdnud, kui südames seda lepp oleks taibukust andnud Ateena. Hüppas ja kätega kahmas siis mees ligi sattunud rahnust, hoiates rippus seal, kuni voog üle turjadalt tormas, pääses ta seekord nii. Aga laine see, põrkudes kaldast, äkki ta siis tagant haaras ja taas viis kaugele merre. Nii nagu kaljusest toast veealt ära kistud polüübil haarmes säilinud veel kivi kilde on, nii nahatükke kaljunurkade külge Odysseuse kangetest kätest kleepuma jäi. Üle pea aga lõi tal määratu laine, nii oleks tulnudki ots Odysseusel õnnetul peagi saatusest seadmatu küll, kui ta saanud poleks julgust Ateena. Sukeldus välja ta lainest, mis torvas möörates maale ning kujus pikuti randa nööd, vahtides kas vahest leiduks kuskil vaiksemat valgmat või lahte või lausemat kallast, äkitselt jõudis ta siis jõe suudmeni kirkalt ja kaunilt merrese voolas. Ja näis, et kõigist on muist parem paik see. Rahne ei olnud ta ees, kuid tuule eest pakkus ta varju. Sinna nüüd püüdiski mees, jõe haldjalt ta nii anus härdalt. Ükskõik, kes oled valdjas, oh kuule mind, pöördun su poole. Härdaima palvega hirsa, Poseidoni raevu eest tulles. On ale meel jumal aigi, kuid neilt anub endale toetust, eksinud rändaja kes. Minu taoliselt kannatan palju, kui tädas hirmsamas nüüd. Siin hakkan su põlvede ümber, armusa heida koht võimas ja kaitset mu hingele anna. Ning sõdamaid jõgi jooksu ju peatas ja vaigistas vooge, lõi pilt vaikseks veed, jõe suundmest ta leetele laskis sangari saabuma. Kuid juba nõrkesid põlved, ja rippu jäid käsivarretki sen, meri möllata jõu oli kuhi. Kõik ihu tursunud, ursates suust merevet ja ka sõõrmest, hääletult, hingetult seal maha langesta ning lamas kaua meelemärkusetult. Oli täiesti raugenud randa. Kui ja pärkasta ning eluvain taas toigus tal rinnus, siis kohe ümbert haarasta loori, mis saan jumalannalt, ning mereripesse jooksleva jõe voogätte ta viskas. Kiiresti kandus loor veevooluga merre ja Iino haaras ta jälle. Ent veistud üsseus eemale vaarus, roogu end heitis ja suudles seal maailma annikat rinda. Siis ärevalt aga nii oma uljele hingele. Oh häda, mis minus saab ja millega lõpeb see kõik küll.
kui jõe kaldal ma siin pean ööleni viibima ärkveli. Kindlasti siis udu künn veest kerkib ja aao ajal härmgi hukkavad mul elu vaimu, mis vaevadest uimas ja nõrk veel. Jõet ju hommiku eel puhub tuul nii taretav jäine. Kui aga künkale sinna ma tõusen ja varjukas metsas, põõsasse heidan ja kaob mu külmetus, rammetus raske. Ning nii varjatud võin, et toibuda taas ühes armsas. Siis seal kardan ma küll, saan kiskjate saadiks ja toiduda. Ei tegele isklit tünnana vaaskai taski on hüülen. Pannois endüki noisikat taatrato. Ei me metie. Riboos kai kamatos lükke roste moi hypnoi. Epelte teido me tere siin. Eloor kai külma genoomai. Kaalunud mõttes ta siis pidas targemaks toimida nõnda. Jõest pisut eemale läks, üles künkar seisvasse sallu, kaugele paistvasse. Ning seal peitis end põõsas, kus ühte kindlamalt kasvanud kaks õlipuud oli, õilis ja metsik. Ei läbi tunginud neist maru tuuletki tarretab niisket, ei läbi pääsenud kuum suveväikene leikivaid kiirtel, ei läbi tikkunud rühm. Olid nii tihedasti ju ühte oksad seal põimunud neid. Nende alla nüüd roomas Odüsseus, kättega endale kraapiste seal kohe kõrge ja pehme kunniku langenud lehti. Neid maas oli määratu palju, küllalt, et varjata endal kahte ja kolmegi meeste talvises tornise külmas. See olgu pakul tähes kaunud. Rõõmustas ütlematult seda vaadates uljas Odüsseus, just kuhja keskele siis aga mattis end lehtede alla. Nõnda, kui hõõguvad tuhi ja sõed tuha kallika alla, peidab karjane välja, mis naabrist liiga on kaugel, et tuleseime ta säiliks ja muid seda otsima ei peaks. Nõnda end lehtede alla Odüsseus peitis. Athena undaga tal valas silmi ja laud kohe kattis ta rasked, et kosuks jällegi jõud ära kurnatud sambari suus. Koosodus seos filoisiga lüpsatu tooda Athene. Hüpnone pommasi heuhina min pauseie tahista. Tyskone oos kamatoio filaa plefaramfika lüpsas.